Hello. Happy Sabbath. Ka naupan lai-a la ka zak ngei Mangla. Come home, come home, it's supper time, ci hi na. A phuakpa pen tai mang in ah, a naupan lai-a a nu in nitak an nek hun ta cianga, ta aw, ta hong ciah ta in, an nek hun ta hi a cih pen phawk kik hi. Khatvei ni takteh hih i revival i camp-te a man khit ciang i khangnote a puk kik a, a thazawm kik ahi zongin ah, hih teng i omdante ngai kik ding a, hih teng i hihdante ngai kik ding a, Topa hong ciah kik in a cih hun om ding hi. Amen. Amen. Tedim la khat Manipur pana hong pai hi ding, ka naupan lai-a ka sak ngei, ka mangngilh thei het loh la khat om lai in, tua in bang hiam cih leh, aw kei bang leltakin vangliatna ka ngah ding, lamdang aw lamdang lua. Aw kei bang leltakin vangliatna ka ngah ding, lamdang aw lamdang lua, cih khat hi na. Mangngilh ngei lo ka hi ve. Ei a migilo a mawh neite in vangliatna ngah ding hang a, hih leitungah hi thilthial mah taleng mite in gensia in ah, i min khawng daisak in ah, i hihna i hih lohna ahi zongin ah, hih leitungah hong bawlsia in ah, mawhna hangin ah i khitui kia mah taleh, tua ni ciang vangliatna ngah ding hang a, ni bangin tang ding hi hang. Halleluiah! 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 I thubulphuh ding Lai Siangtho simna nei suk pah ni. I chairman-te kha in lawng mahmah ahih manin ah, sermon zah dongdong thu ngen ahih cianga, ken ka kipat suk ziau kei leh gilkial man kha inteh. First Corinth, Korin masa a lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thupi pen, a lian pen ahi hi. Tuni-a i kikup ding Pasian thu pen itna masuan peuh leng cih tawh kisai hi ding hi. Hih lai-a atpa Paul pen philosopher a pil mahmah khat hi a, tulai hunte bang hi leh pen bel PhD bang thum bang a ngah ding, a kipia ding khat hi mawk hi, Paul i cih pen. Tua pa in ah leitung mihing hihna limlim ah zong i kisap basic need a cih, a pha lo a i om theih het loh thum hong genkhia hi. Khatna, upna ci. Upna loin mihingte kinungta thei lo ahi maw? Khalam bek hi lo, ci le sa zong upna kisam, i lawmte muan kisam, Pasian na bawlte zong i up kisam. Upna pha loin ni khat nuntak zong hak mahmah hi. Gentehna in ah upna pha loin kei nungta sin ning ci sawm dih ni. Zingsang tho phet in ah i dangtak in tui dawn ding kisa ah, ka tui dawn ding um keng, muang keng. Zan khawng na min gu khawng na koih kha leh ci-in ah i tui dawn dingah upna i neih kei leh tui kidawn ngam lo phot. Hanawt ding kithawi in ah, i toothpaste-te a bawl company-te zong ka mel theih om kei kuamah, a bawl lai zong om keng. Na khatpeuh na sawh kha leh ci ding in ah i toothpaste na hong i muan kei leh ha kinawt thei lo pah. An ne ding kithawi in ah, kan huante in bang peuh na sawh kha leh ci-in ah i an nek ding na hong i muan zawh kei leh, i up kei leh an zong ne thei lo, gilkial taka om kul pah hi ve. Vak ding kithawi in ah, taxi tuang ning ci. Ka taxi driver ka mel theih ngei leh hi lo, a siam taktak tam maw, lampi khawng hong khukpih kha inteh ci-in ah driver na mawng i muan kei leh mawtaw zong kituang ngam lo pah. Khe in pai ning ci-in ah, khe a i pai nangawn zong ka nung a pa in ka kikin loh laite hong sat bak le maw, ci-in ah. Mi teng lau mang, muanna khat zong nei lo i cianga kinungta zo lo, inn ciah kik in ah, ihmu ding kithoih a, zan kim lai khawng ka inn khawng cim kha le maw, ci leuleu in, ih zong ihmu ngam lo, upna pha lo in ni khat zong kinungta thei lo hi. Tua Paul in tel ai ve. Upna ci ngiat mawk hi, ute naute. Ci le sa bek a zong lo, kha lam taktak a bang ci leng pen, ute naute, Pasian in leitung le vantung a bawl cih khawng en i muh lopi maw, i thei lopi, upna tawh i san ziau hi. Jesu ei tang ding Kalvari mual tungah si cih zong kuaman mu kei hang. Upna tawh a sang hi hang. Hong pai kik ding cih zong kuaman thei taktak lo hi hang. Upna tawh a sang hi hang. Upna pha loin ci le sa kha lamah bangmah bangmah mihingten kihih thei lo ngiat hi. Tua ahih manin Hebru a lian 11 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi cih a up kisam hi, ci ngiat hi. Upna pha lo tawh ci le sa kha lamah zong mihing kuamah kinungta thei lo a, mihing hihna a kisam masa penpen in upna hi, ci hi. A nihna, lametna ci leuleu hi ve. Lametna i cih pen mihing nuntakna a nuamsak, a sawn, a push khat pen lametna hi. Bang hang tunin hih teng hong pai hiam, lamet nei hang mate. Bang hang Adventist hi hiam, lamet nei hang. Tua lamet nei kei le cin no pai het lo ding. Tuni kikhopna ah Pasian na hong sem dingin ah ka lungsim lawng kha ding hi cih lamet kiukiauna tawh gamlapi pek, Indiana pek pana hong pai lawmte lamet nei hi maw? Bang hang Pasian thu zui hiam i cih ciangin ah lamet nei hang. A tawpna ciang gupna ngah ding cih lametna i neih man hi. Tua in ute naute, lametna a nei nawn lote pen leitungah a mi hehpihhuai penpen hi-in ah, tua bek hi lo-in ah a mi lauhuai penpen hi. Bang hang, bangmah lamet nei nawn lo ciangah a deih bangbanga nungta ziau hi-in ah, mi khawng kaplum ziazia, amah zong kikap pah. Tuate lamet nei nawn lote hi. A lauhuai penpen a kiangah zong om kei vo. Aw, lamet nei nawn lote pen mi lauhuai penpen hi. Bangmah phamawhsa nawn lo. Tua hi-in ah lametna pen mihing nuntakna a nuamsak bek hi lo-in ah, i mailam lametna i neih manin ah tu-a i nuntakna pen nuam in ah, i mailam dong paisak thei dinga hong sawn, hong tawsawn khat pen lametna hi, cih pen kician mahmah hi. Tua in ute naute, tuni-in ah hih upna le lametna tua zahtaka poimawh thupi ahih leh, hihte nih sangah a poimawh zaw, a thupi zaw, a lian zaw khat om lai. Tua banga itna. Halleluiah. Halleluiah. Bang zahtaka thupi ding hiam hih itna i cih pen maw? Upna le lametna hih zahtaka thupi, tua sangah a lian zaw, a thupi zaw khat itna tawh kisai tuni-in ah a kikum ding hi hang. Unau zong itna a om kei leh ankuang zong luikhawm thei lo, khum khata zong, kaden khat zong kilum thei lo hi. Mihing pen innkuan ah a bawl i cihte in ah bang hiam cih leh itna bekbek hi. Aw. Naupangte na ngai vo leh, Halleluiah vei bangzah ci khin ka hia le? Tuzan ciang letsong kihawm ding ahi maw? Ngai ngei vo. Tua kipanpan ni tuni pen ken hong hilh khol lo ka cianga na sim kei khak leh, tua lian pan Halleluiah vei bangzah ci kem na sim vo maw? Tangthu a ngaihnop mahmah khat hong gen ning. Papi khat om in ah, a sih kuan ciangah a tate nih kiangah, tate aw, ken bangmah hawm ding nei keng in ah, thum bek ka neih teng pia ning, na kihawm vo maw? Na nei khawm vo ci a, kihawm hi lo, nei khawm vo ci. Khatna ah coconut kung khat. Nihna ah blanket puanbu khat. Thumna ah bawngpi khat. Na nei khawm vo ci ei ve. A pang si ta. Pa sih khit cianga u pen pil zaw pian ahih cianga a le pian e, a nau kiangah, lawm aw, nau aw, i pa in bel na neihkhawm vo ci ve na, neihkhawm sang kihawm leng hoih dih vo, hoih na sa na ci. A nau pen hai lai pen u na cih dandan ci suk ziau inah a kihawm ding hi ta. Bangci kihawm ding? Coconut pen maw, ken a lu lam nei ning, nang a taw lam nei ve ci. A nau pen, aw le u na cih dandan ci inah, a u in a gah teng tang ding, a nau in a tui piak teng, a taw lam teng. Bawng e, koici hawm ding ci inah, ken maw, a pum pan a taw lam teng tang ning, nang a lu lam tang ve ci. A nau in, hi mai, a taw lam tang leng a ek paih ding tawh huaihuai, a lu lam tang mai ning ei ci. Kithukim lian. Blanket leuleu pen, tawng aw, nang sunin tang lecin ken zanin tang ning maw ci. A lawm in zong hi mai ci suk ziau e. Khuakhal lai teng bel piahtana om lo ve. Phalbi hong tung inah, khuang dam tai cianga, zan cianga a nau in a puanbua sil sawm le a u in, hei, kei a hi ei, nang thei nawn lo maw, nang sun ciang ken zan ciang hi ci ve. Ci inah a u bek in sil inah a nau pen khua dam lua, zan thapai a ling keuhkeuh, ling keuhkeuh inah, zan nih zan thum bang sawt cianga a nau in zong bang cih peuhmah ding ci, amah zong a cian zong ta tawpna ciang, sun ama a ahih laitak a na sawp ahi ve. Sawp inah tua pen blanket pen bucket ah koih tum ahi dima, nisa pho lo, a kawt a kawt a na koih mang. Zan hong hi in, lupkuan hong hi inah, tawng koi a ka blanket a ci leh, hua tui a kidih ei ci. Oh, bangci nang hi banga diah na hia ci e. Kei a hih lai teng ken ka deih bangmah ka hih pen nang sai theih om maw ci. A u in zong silh lo. Tawpna cianga a u in, tawng aw, hih bangin na hih nawn kei inla silhkhawm ni maw ci. I silhkhawm ding leh na hih nawn kei ning ei ci, na silhkhawm ta hi ci. Taktak cianga coconut a gang hun hong tung leuleu ta inah, tun tak cianga a gah khempeuh a u in kei a, kei a, kei a ci mang mawk, a tung lam ahih ciang maw, tawng nang tui pia o, lei hoihte pia o, nang a a nuai lam hi ci. Pe nuam het lo ei ve, gah hawm nuam het lo. A tawpna cianga bangci dia, a nau in, hih peuhmah, hua teng pan kei a ci leng kei a teng pen ken ka deih bangbang ka hih thei hi lo ka hiam ci inah, heipi khat la in to tai ve, tan sawm, phuk sawm ta. A u in a muh cianga, tawng bang hanga phuk na hia ci. Hei, bangmah sai kei uh, nang lam khoih keng ei. Kei lam bek hi ei, ken ka khoih. Nang a lawng lo ding, kei a bek lawng ding, nang sai theih om lo ci inah, phuk sawm in to keng sat kei cianga a u in, hei, hih ken la tawng ken a gah hong hawm ning maw ci. Nong hawm ding leh hih nawn kei ning ci inah, kihawm kik ci. Taktak cianga bawng in no hong nei ta, tang nei ta, a taw lam pan hong paikhia cianga a u in kei a, kei a ci mang mawk. A nawisuk hong hun inah, a u in a nawisuk ziahziah inah, a nau in, u, kei zong a nawi hong pia ve ci, bawng nawi. Tawng nang a lu lam hi ci, tui pia o, an pia o ci. Tawpna ciang pe nuam lo cia bang cih ding ci inah, a nawisuk laitakah a nau in zong, ka u lam pen lawng lo ding, kei lam bek lawng ding ci inah, nawisuk hai-ah a dim kuan cih cianga a lu na sat keu zel ei ve. Bawng lu ama lam e. A sat cianga bawng in pik inah, bawng nawi teng bumang. A u in, tawng na sat kei ve ci, hei, nang zong a taw lam na neih bangbangin na suk ve le. Ken a lu lam ka khoih pen dan hi lo maw ci. Na hih nawn ken maw ci, hih nawn kei ning ei ci inah, suk, suk, suk in a dim kuan ta ciangah a lu na sat keu zel inah, pik inah bumang zel ei ve. Tawpna ciangah a u in, tawng aw, na hih nawn ken la ken hong hawm ning maw a cih leh, nong hawm ding leh hih nawn kei ning ci inah, kihawm ta uh hi ci. Unau, nu khat pa khat pana piangte zong maw, itna om kei leh nekhawm thei lo, lumkhawm thei lo hi mawk hi. Ci le sa sisan a kizomte zong maw, itna pha kei leh melma a gal lian penpen kisuak thei mawk hi. Tua inah itna pen a thupi pen, Pasian i bat kiukiauna khat pen itna i neihna bek hi. Tua itna pha loin mihing pen mihing suak lo hi hang, ute naute, ganhing bang lian hi hang, itna i neih kei leh. Itna nei lote pen ganhing hi na kici vo. Aw, no kici nuam maw? Kici takpi kei maw, ganhing ding kong phal lo. Itna nei ding e, tua cih sangin ah maw. Hih in ute naute, tuni kong gen nop in bang hiam cih leh, nupa zong maw, bang hang a kiteng, itna hang a kiten kei leh maw, i kitenna pen ganhing a lumkhawm tawh kibang lel e. Maw, itna bek i pumkhat hong bawl. Nupa kikal zong itna om nawn kei peuhmah leh vanin kiteng nupa hong sang nawn lo hi, ute naute. Ganhing a lumkhawm tawh kibang lel hang. Itna bek hi pumkhat a i kibawlna maw. Pasian in zong tua bek hi, itna bek hi nupa bawlna. Bang hang, i gen khin ve. Trinity siangtho a kikala itna, kipumkhatna, kingaihnate le muanhuainate, kizahtaknate i neih ngiat kul a, tua teng khempeuh a bulin itna pan hong kipan hi. Tua bang lianin ah ute naute, pawlpi zong, pawlpi sungah itna a om kei peuhmah leh Pasian pawlpi hi nawn lo, ciapteh ni. Bangzah takin na sem in hanciam mah ta leng, pawlpi mi khat le khat i ki-it kei a, i kigen siatsiat a, i kimuh dahdah leh Pasian pawlpi hi nawn lo hi hang. Pawlpi hisak in ah itna i neihna bek hi. Tua in Topa'n bangci, na ki-it diamdiam un la, mite in ka nungzuite cih hong thei ding hi, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin na sem un la, zatote na nei un la, sang a lianpipi na lam un la, mite in ka mite cih hong thei ding hi, ci het lo. Na ki-it diamdiam le uh cin, mite in ka mite, ka nungzuite cih hong thei ding hi, ci. Halleluiah. Pawlpi kitangsap penpen itna hi. Bang hang buaibuai hiam pawlpi itna i neih loh manin, hi lo hia? Mi khat it hangah mi khat hua sese. It ding e, i hang midang hua tuan lo ding. Mi khat it manah midang hua cih peuhmah itna man hi het lo hi, ute naute. Tua in pawlpi kitangsap penpen in bangzah takin ah ta gamta khialin hoih kei mah ta leng, i hihna bangbang hong sang a hong pom Pasian in it ahih manah eite zong na ki-it diamdiam ung ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi hi. Hih itna. Tua in ute naute, tuni in kong gen nop in bang hiam cih leh, pawlpi ah itna om ding, innkuan ah itna om ding, nupa ah itna om ding. Tua itna pen Topa hong paina hang lianpi khat hi. Tua ama itna pen eite ah reflex ci ni maw, hong tangsak nuam hi. Kalvari mual tunga Topa sihnate khitui luang liang gen hang mate, ki-ap hang mate. Zak nop ei, ka lungsim lawng e ci tawh man lo ding e. Tua itna pen ei nuntakna luangkhia dingin ah, i u le i naute, nidanga i maisak zawh lote nangawn zong itna tawh maisak ding e. Halleluiah. Halleluiah. Tua dinga i gen hi Pasian itna. Tua dong na tun nai kei leh na pianthak dan man nai lo. Maw. Nang a ding beka huaiam taka Pasian itna la hi pongteh, tua Pasian in sang lo. Pasian na it taktak leh na itna pen mihingte ah luangkhia ding hi, tang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen thupi mahmah hi. I nasepna ah zong hih itna mah i masuan kei peuhmah leh, ute naute, Pasian na i sepna zong hih itna mah i masuan kei peuhmah leh bangmah lawhcing lo ding hi hang. Kum 20 val Pasian na nasem khin ing. Field ah maw, ka sangkahte paimang in ah, teaching na ka septe paimang leh zong kum 20 val. Singtangah, sehnel gamah, khuapi ah, mun tuamtuamah na pai khin ing. Tua tengah ka tel mahmah pen itna lo tawh kei zong Pasian na nasem ngei, lawhcing ngei lo hi. Pasian na i sepna zong i suanpi pen itna ahi kei peuhmah leh pawlpi nasepna a mawkna hi mang hi ci i tel kul hi. Tua in ah itna i masuan nak leh Pasian in lawhcinna in pia ding a, a kitamsak teng zong Pasian a hunhun ciangin ah hong pia lel, hong guansuk lel ding hi. Itna tawh kuankhia peuh leng. Tuni in ah ute naute, ka tetti mangpang kik ning in ah, ka gen khitsa mah bangin ah kei Pasian thu ka gen ciang tetti bekbek a dimsak suk e. Ka phutkhat lianlian gen nuam. A thuk khol loh hang keima phukkhak lian ahih ciang kei hong lawng ngiat e. Tua ahih manin ah note hong lawn kei zong tuni in ah kei le kei kilawngsak nuam kik Kha Siangtho tawh. Note hong lawn ma in ah, tua ahih manin ah experience, ka personal experience khat hong share nuam kik hi ing. 2008 kum in ah hih USA ah California Pasian thu sin dingin ah kha guk bang kong tam hi. Kum tampi bei khin ta. Maryland tunga, Maryland ka tun tak cianga pawl pawl ci om lo in ah Presbyterian, Methodist le Adventist te kipawl khawm in ah kei speaker ding hong cial hi, Presbyterian te biakinn ah, no, Methodist te biakinn ah. Ka genna bang ci hiam cih leh, Mizoram Aizawl ka ciah kik ciang migilote bek hi lo in ah mihaute a tung zo nasepna nei nuam ing. Vanapa Hall ah City Crusade nih vei beek nei nuam ing. Lasiam ka lawmte tawh. Bang hang, miliante i crusade nang pai ngei lo ve. Hun nei lo, minister-te, politician-te, a zalian mahmah teng pai ngei lo ahih cianga, ang TV tawh i gen a, live a i piak cianga, a inn pan na nak ngaih lua cih thei ka hih cianga. Bang hang, tua USA ka pai kuma pen Education Minister Mizoram pen bel hong mu in ah, "E Pu Thleng, i lo kal ve ni maw?" hong ci hi ve. Amah zong a na pai. Ken hong thei ding sa lo ve. Amah bel milian ahih cianga, ho zong ho ngei lo, TV a bek mu ngei. "I lo kal ve ni maw?" hong ci. "Aw, kal ve, engtin nge min hriat? Bangcin thei na hia?" ka ci leh, "Eh, mawk, mawk, na thugente nisim TV pan ka innsung pan na ngai ing," ci mawk ahi ve. Aw. Tua ahih manin ah miliante a tung zo crusade bawl ding. Kum sim nih vei beek Vanapa Hall ah crusade bawl ding ci-in a lawp mahmah in ka gen tak cianga lawmten, "Sia aw, tua bang na bawl ding leh sum bel patau kei o. Na deih zahzah support nung ing," ci-in ah. Kei zong lawp mahmah Aizawl ciah ka hi ve. Aizawl ka ciah tak ciang kal khat ciangah executive committee hong tu in ah, Pastor Thlenga pen Tripura kitransfer ding hi ci vingveng maw. Tripura i ci pen pau zong thei lo maw, gammial. A tawta mahmahte ve. Revival a hih theih het loh nading, a pau sin tawm ding hi lai in ah, hih peuhmah Pasian sawlna hi kente, ci lian pah ka hi ve. Ut lo. Ka ut lohna Pasian kiangah zong gen, mihing kiangah zong gen lah lo. Kei ka uk pen revival hi ven. Halleluiah a kici thei lohna kei ut lo, ci. Aw, khawng ci leng amau tel lo ding e, bang pau a ci ding. Aw. Halleluiah khawng cin awng gawpgawp leng, i siapa kuate a le Mangkangte mawng ci ding ve. Tel lo luai cianga. Ut lo ci-in ah, anga ka ut loh hanga, lai khawng a ci-in ah, ten in ah, tua bang bel hih sawm lo ve, a hun tam lai lel a cianga December kha gel in ah, April kha pai ding. Year end committee maw, in ah, hun tam lai lel ci-in ah. Pai ma in ah, kikhel kikin um ka ve, tua umna tawh, Pasian na sem toto, sem toto in ah. Ahi hanga, April khang tun ciang bangmah khel tuan lo ciang pai kul ta. Ut het lo, ut lo pipi ma pai kul in ah conference bus tawh hong khah suk e, ka revival team ten hong zui suk. In ah Aizawl pana pai suk in ah sun thapai a. Ut kei mah sing maw ci kawmkawm a bus in hong puapua. Ut lo hang puai cianga. Nai tektek, nai tektek, nai tektek mawk in ah. Tripura gamgi ka tun ma vua ni khat pai ci leng maw. Giak ka hi ua a gamgi lian ah. Ka tirhkohte, ka evangelist-te na om in ah, tua tengah giak, tua ka giak zan vua Pasian kiangah, Topa aw, pai lo ding ka kisak leh a pai takpi hi mawk ta ngei tuna. Bangci peuhmah ding, ua tengah pau la siam lo, khua la lum mahmah, kei le ka lawmnu ka tate om thei ding maw? Bangci ding ci zan thapai a Pasian pen bia in ko ka hi ve. Ka pai ding a le Topa, a nak khat peuhpeuh a lamdangna na piansak kul hi. Tua hi kei leh hih bangin tuate dingin ah na sem thei kei ning ci-in ah zan thapai-a Pasian bia thu ngen. Ka ngetnget cianga zingsang lam nai 2 pawl in ah Pasian in la khat tawh hong hawh ve, la lui mahmah khat, tua in bang hiam cih leh Mizo la. Aw hmangaihna, hmangaihna chuan min tir chhuak ta che khawi ramah pawh. Muanna awm lo ramreh pawh ka kal zel ang thim mah se. Aw itna, itna, itna hong sawlkhia in. Tua itna nong piak nak leh muanna om lohna gam ah zong ka pai zel ding hi cih la Pasian hong pia in ah, tua ka phawk lian ciangah ka khitui luang ta, aw Topa, kei mimawhpa hing, itna a nei lo hing maw? Hua Tripura mite itna khat zong a nei lo, kei a pai ding maw leh ci-in ah ka khitui luang ziahziah ta. Ka lupna tua la sasa, ka lawmnute, ka tate le ka pawlte limtakah ihmu lai pen phawng ding ka hih cianga ci-in ah, damtaka thokhian ah kong hong in ah, a tualzawl tengah tua la sa lamlam mawk kai ve. Aw hmangaihna, min tir suak ta che, khawi ramah pawh muanna om lo ramreh pawh ka kal zel ang thim mah se. Sasa tua tengah nai 4 nai 5 khuang vak ding hi ta, khuavak khit ciang tua tengah kipeipei lai mawk leng, mi zi paite nong mu ding ahi pa, hai mawk ci ding ahih cianga, hi nawn kei ci, inn sung tum in ah ka lawmnute pong pai ni, pai ni, pai ni, pai hun ei ci-in ah bus ah tuangto. Bus ka tuan liau cianga tailang zong pha kei, a gamgi maw, lei khat om in ah, tua lei tungtung lian amau Tripura gam ka sik lian cianga a lamdang nang piang ta, Pasian in tua mite itna hong pia mawk a ve. Halleluiah. Nidanga ka neih ngei lo, ka muhdah mahmahte, Tripura tuikuk Pasian bawl theih loh ci ve, Mizote in maw, tuikukte hi in ah Pathian siam theih loh ci ve, Pasian zong bawl pha thei kei inteh ci. Aw, mawl lua ahih cianga, tawta lua ahih cianga, tua banga a ko pahpahte ken zong tua dan lungsim ka nei hi in, ka muhsitna sawtte, itna ci-in ah muhdahna tawh pai kai ve. Amah gam ka sik lian ciang Topan itna hong pia ta. Amaute itna tawh kidim in ah, amau bek lo a gam nangawn ah it kai ve. Aw, hihte Topa itte hi, Topa it gam hi ci ka khitui kia suk ziahziah. Damdam a phun, Pathian hmangaihte ni, Lalpa hmangaihte ni, Lalpa hmangaih ram a nih hi. Lalpa hmangaihte chhanchhuak turin kei leh ka chhungte kan kal a ni. Topa itte honkhia dingin kei leh ka innkuanpih tuna ka pai uh hi. Topa itte hi, Topa it gam hi ci ka khitui luang ziahziah ta. Lam ngei-a na a semte zong va paisuk ni, Topa nong it hi ci nuam lua e. Ang ci leng zong ka pau mau tel lo ding, bang gen nang ci ding. Ang ci nuam mahmah hi tengah, ci leng a piangthak ding sa kai ve, um kai ve. Maw, khai nong lawng ta luai cianga khawlsak din bus, Topa nong it ai maw, va ci nuam lua. Nisa nuai-a na a semte nangawn it cih takah it mawk kai ve. A gam nangawn it kei ta. Tua tak ciang bang piang hiam cih leh ulte naute aw, tawmvei sung pen ka lungsim sungah nang lut pak in ah, Tripura gam a om leng haksatna ka tuak theih dingte hong kidawk ziahziah, hong lang ziahziah ta. Khatna, khua lum lua ahih cianga, ei Aizawl bel nuam mahmah maw, khualum dan sa lo, vot lo, a khuahun zong nuam, mite zong melhoih, Aizawl a te maw. Yangon bang lian ahi ve, Yangon om leng kal khat om leng kitang hanhan e. Tulsa kong poi cia kivom hanhan mawk. Tulsa bel khuahun hal kei mawk ei. Tuna phadawm toto pian zaw hi in ah kong tun tung lam bang thei uh te mate. India ngai mahmah kai ve vua. Ka lawmnu bang kapkap e. Tua bang hi in ah, tua tengah tawmvei sung pen khualum mahmah ding, khualum a om ngei lo, kei sangin ah ka lawmnu thuak thei lo hi lai ve. Khualum le a lungna pah lian ahih cianga tua haksatna thuak ding. A nihna, natna, malaria tam mahmah, malaria tawh kisi ziahziah lai e. Maw, backward ahih cianga, zatui zaha siavuan zong om mel lo ahih cianga, hih gamah kei ka hih kei leh, ka zi kei leh ka tate khat peuhpeuh si ding hi malaria tawh, cih lungsim lut e. Tua banah gambuai hi in maw, escort lo tawh kipai ngam lo. Police ten escort kei leh kuamah kizin ngam lo. Underground people te leh police te kikap den ahih cianga, kei zong khatvei ni teh police ten maw, underground ten maw, hong man dinga, thungsit dinga zong kaplum mai ding hi, cih teng lungsim ah hong lut. Tua banah Khristian om ngei lo nai cianga dawite tawh zong kithuah ding, bang ci a, kituah thei, face to face a kiho thei cih teng om inah lauhna ka tong om kik e. Ka lawp mahmah hang. Ang tua laitakna Topan bang ci hiam cih leh ka lungsimah, Pastor Thlenga aw, Mizoram a hong ompihpa Pasian in nang Tripura zong kong ompih ding hi. Na paina khempeuh kong om dinga, na giah na sik khempeuh na gam hi ding hi ci. Halleluiah. Tua ka ziak ciang a nuam lo, aw Topa aw, tua leh pai ning ei. Ka khep ka khap siala nong paipih a nong tonpih ding leh Topa pai ning ei cin tha ngah kik leuleu. Tua khit tak cianga dawimangpate pen hong zui hileh kilawmsa kai ve, ka theih dana maw. Ka bus teng hong zui suk kei in mu inah. Tua lian cianga ken hih cih pah, dawimangpa le a pawlte aw, na ngai un la na za un, na kihemkhia un, Pasian mite kong pai uh hi, Pasian mite kong pai uh hi ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Dawimangpa le pawlte aw, na ngai un la na za un la na kihem un, Pasian mite kong pai, hih gamah Pasian gam ka phuan ding uh hi ci suk kai ve. Halleluiah. Tua teng tawh paipai nitak lam cianga ka tun nading quarter tung ta. Pawlpi mite hong dawn ngeingai hong pai inah, kinohset inah kiho thei lo. Kinuihsan ziau. Ka hih theih sang pen nuihsan hi ziau maw ka e. Amau zong hong sawng a hauhnate ken tel lo. Ken ka hong amau zong tel tuan lo. Kinohset in kinuihsan ziau inah. Tua teng pana zan hong hi, khua lang lum mahmah i cih mah taka zan thapai kilum thei lo pah lian pangkah pen kipei vetvet inah zan tung a pan zingsang dong ang khua dam tuan lo. Pangkah teng zong khua ul mang, lum mang zaw, lum lua e. Hi inah zingsang cianga Sabbath ni cianga kikhawm ta. Kikhawm inah la hong san a la khat zong tel lo. Maw, amaute la in khat zong tel lo hi pah lian. Ei, la la siam nawn lo. Mizoramah min hmangaihtu Lalpa ka hmangaih che cin kap ziahziah hi tengah kah nading la mahmah om lo. Ka lawmnun zong a ci ve. Hih tengah pen Mizoram ah pen la sa in ka khitui luang ziah, hih tengah feel vet keng ci ve. A deih pe thei lo cianga feel vet keng hih tengah. Feel nuam in ka hih tenten a feel thei vet keng ci. Ka lawmnun maw, tua dan e ve Tripura zong. Cih ngaihna mahmah om lo a. A khuang vek va tum ning va beng ning ka cih leh, a khuang tum dinga va ka va pai leh ama khuangte pen ei khuang bang lo ve. Ei khuang bel hi ci ve, amau ve ping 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 a cite. Ka la khuang a cite. Tuate na wan ken tum siam nawn lo. Topa hih tengah kei zero hi ngei. Mizo gam a kikhamisak mahmah Tripura zero hi maw, ka khuang tum dim na gawt na kimang nawn lo pa hi ngei ci kitel lian. Zero hong koihsuk a ve Topan maw. Huate kikhamisak mahmah Mizo gam a khami pawl, a thugen siam pawl a kici hi inah. Tripura bel tua tawh kisai lo. Tua tak cianga i siapa thakinah thu gen hai no ci. Gen to kai ve. Ka gen tak cianga bang ci hiam cih leh kamphen kul hi ta. Kamphen a thu ngei lo kai cianga siam lo lua e. Tua banah a kamphente zong bang ci dia sau phen thei lua e. A singpiat mang. Abraham in ka cih leh, Abraham in cih suk ziau ding pen, nidang lai-a Pasian thu um khat om a, a tapa pia om a, tua pa Abraham hi, Abraham in. Sawt lua e. Ka gen kik deuh mangngilh mang. Siam lo lua. Sabbath khat bang pen Pasian itna gen ding cin, Pasian itna gen in ka bang cia, ka lungsim lawng lua amaute ka muh cianga maw. Mawl simple mahmah ci ni. Aih cianga hehpih huai sa lua ka hih cianga Pasian itna ka gen cianga ka tuing luang e. Ka upapi in, ka upapi pa in maw, bang hang pastor pa biakinn khawngah ka pai hiam ci. Aw, Pasian itna gen a lungsim lawng lua ka pai ve le ci. Eh, kei bel kap ngei kei ning. Ka kah le zong inn ah kap ning, biakinn ah kap kei ning ci. Tel lo lo mahmah. Theisiam lo mahmah mah ciah i lungsim na mahmah e. Aw, bangci peuhmah ding. Topa nang sawl takpi maw hih tengah ka hih theih tawm si e Topa. Ci kai ve maw. Tua zahna hong hopa Pasian hi lo na hiam? Itna masuan peuh leng ci la hong piapa nang hi lo na hiam? Hih thei tawm si e Topa, ci lian pak kai ve. Aw. Tua tak ciangin khua lum mahmah ka ci ve maw, khua ul kei inah amau a tui nek uh pen bel khua teng khatah tuisun i cih pen bang ai ta. Tuikhuk, tuikhuk ci, tuikhuk lian tuisun, tuicing maw, i vawh pahpahte. Tuate hi inah, dat tam lua, dat si ci hia, dat si lo. Tandat maw. Tandat tam lua inah dawn thei mahmah lo. Zan thapai bang bucket sungah koih leng zing ciangah tandat vive thau tawh na kibang zel. Dawn thei lo, khua la ul ahih ciangah tui dawn thei lo ciangah nidang a ka neih ngei het loh zun teivei ta. Ka lawmnu tawh zan sial zun teivei hi mai. Aw, zun teivei pen buaipih ta. Bangmah sem thei lo, koimah vak thei lo, zun teivei a kibuai ta. Tui dawn thei lo ka hih ciang vua. Aw, a tawpna ciangah Pasian kiangah, Topa aw, hih bang limlim na mite ding bangmah sem thei kei ning. Tuzanah na khat hong gen, hong ngen ning hi. Ka nget ding pen Tripura gam bup, Tripura i cih pen state khat maw, India state khat, mi bang tul. Mizoram ah pen 10 lakh bek maw, 10,000 hi lo. Teng 10 maw. Teng 10 bek om a, Tripura pen teng 30 om ahi ve. Aw. 30 bek zong hi nai kei. Tam peuhmah. A gam la lian, mi la tam. Ang Hindu te vive hi mawk hi na. Tua pen la vei mahmah la, amaute na hih theih nei lo. Topa na ka tung ngen ning, nong piak kul hi. Tua kong nget ding pen Tripura gam bupa khua ul, khua lum pen daisak in. Ci leng la, kei ka ngetna hang ang sang liang kente tua bel thupi lua ci inah gen ngam lo. Tawpna cia kong nget ngam pen hi, tui hoih hong pia in Topa. Old Testament hun lai tui hoih na pia, tui na khumsak bangin ah, hih ka tui uh hoih lo lua, zun teivei hi teng tawh na sem thei lo ding. Tui hoih hong pia in ci-in zan thapai a Pasian kiangah ngen kai ve. Maw. Ihmu vet lo, zingsang tho inah ka inn kim teng uh kimkot hi ta. Topa, koi lai-a tui hoih ci-in thumvei ka kimkot tak ciangah ka kongmai lianah, ka inn panah pi nih lianah ka mit hong tupah, aw, hih tengah tui hoih om ei ci-in pulaksuk, Topan tui hoih hong pia ei ci. Ka lawmnu phong, lawm Paisin, hih tengah tui hoih mahmah, khum mahmah Topan hong pia ei ka cih leh, hi kenteh, na lungsim mawkmawk inteh. Lung tam lua, suang tam lua, kito thei lo ding hi, inn tawh kinai lua e. Hong ci, hi lo, Pasian om ci, ci inah. An nek khit ciangah kalate, tui tua bang a tote sam pah e. Upna tawh sam in ang pai lian, amau zong to, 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 a to sima, sun thapai a ken a kiangah, Topa lungdam mah sing, tui hoih nong piak ci, Pasian ah lungdam thu ko ko. Mitsi ko zel, kalaten, hih pa bang cia le. Maw, bang a le. Pa Kap lawmnu, bang a le. Ka lawmnu na cih maw. Ka lawmnu na theihna, bang a le cih tawh thei a ve. Nu Vung pen maw, a cih ngei pahpah hinteh. Bang a le, hih pa, mitsi in phunphun ve hong ci ding hi ven. Amau tua banga Pasian bia ngei lo ciang kei lah, mitsi in Topa lungdam luat ci, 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 a tawpna cianga, pi 30 banga tawh khit tak cianga, tui hong phul to ziahziah ta, tui mu ta ngei ung ci-in a ka et leh, ka khitui luang ahi ve. Tui a hoihna ka cih leh, a balu, a sehnelte nin lai lua in kiciam thei kei. Ang in ah, a sehnel pan ka et uh ciangin ah, hih kim tengah tui hoih penpen hinteng ci. Lungdam mahmah ang, ai, ka late nong khem hinteh. Sum a lak khit ciang pai vengveng in tui hoih lo khawng hi khanteh ci-in muangmawh e. Topa nong piak ka cih kha muangmawh kik zel hi mihingte maw. I gilo dan. Muanmawh nang pai hamtang, zet nang pai hamtang in ah, tawpna ciangah, tuzan san ding ci-in ah. Zan thapai-a bucket ah koih in ah, zingsang ciang en ding, a hoih le hoih lo kitel ding ci-in ah. En nuam ta lua ka ci a, zan kim lai thoh sawm ka nuam, ihmu, ihmu ci. Zingsang ciang na ei ken ihmu ci. Thoh sawm zel, ihmu, ihmu ci zel in ah, kham zel na tawpna ciang, nai 4 khua zong vak pha nai lo ci. Ka thoh a, ka bathroom ah ka velh leh, na ci mahmah maw kai ve. Mizoram tui bang lian ka dawn leh lim mahmah hi ta. Ka lawmnu kiang, en ve, Topan tui hong pia takpi lo maw, hong dawn sin ka ci leh, a dawn a leh ka lawmnu, oh, hi mawk mah ei ci. Ka lawmte, ka innpamte phawk mang, Topan tui hong pia hi, hong dawn un ka ci, hong pai ngeingai in ah, hong dawn in ah, lamdang si e. A om masa pastor ten zong en ve, hih tengah zong to, hih tengah zong to, hih tengah, hih tengah, a vek a tawh khitsa hi. Tui hoih mahmah om lo. Bangci nang tui hoih mu na hiam na ci leh, ken Topa ngen hi veng ci. Tak cianga tua tui hoih pen ne ziah dawn ziahziah ta in ah, tu-in ah Chin Conference uliamte kiangah lai-at pah, ko Tripura tui hoih mu ta hi ung. No bangin ah inn sungah bangci paisak ziahziah nuam ung. Tua in ah selh lei nading, a tawh nading sum hong pia un ka cih leh, teng li hong pia e. India sum maw, tua lai teng li pen tawm lo ei maw. Hong pia, tua teng tawh tosak in ah, tengki bawl hehpihna tawh, PowerPoint hong pia vua le, hehpihna tawh, he, ua tengah koih to pah maw. A nawlkil ka ta huai ve. Tak cianga a khat hong hih leuleu vua le, ua tengah a min ah Pasian tui ci ka hi a. Pasian hong pia, Pasian tui ci-in ah ka inn kim dia, pi nih zong pha kei ve aw. Ua tengah maw, tui hoih mahmah khat Topan hong pia. Dawn in ah Aizawl ka ciah to tak cianga, aw, Pu Thlenga, na mel hoih si e, na mel hong tang ve aw. Tripura khualum a om bangci dan a hi thei mawk na hiam ci. Hi lo, ko Pasian in tui hong pia, A to Z vitamin omna hong pia hi ven. Pasian tui dawn hi ve ung ci ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hihte hangin ah a kim a pam a om Hindute khempeuh zong tuni dong a kum bangzah, kum 20 val ta. Tuni dongin tawitawi lai hi. Halleluiah. Kang ngei vet lo hi. Halleluiah. Ute naute, itna masuan peuh leng Topan i kisapte hong pia lel a, hong guan lel cih pen a taktak ken ka thei hi, ute naute. Itna, itna, itna masuan peuh leng bangmah lungkham ding om lo. Topa le amah le amah kisik a, aman i kisap teng hong guan suk ziau hi. Tua pen ken a gen nuam hing. Tui hoih ka nek a kipan, ka dawn a kipan, ka zun tei vei tawp lian. Tuni dongin khat vei zong vei nawn lo. Halleluiah. Kum 20 khawng val ta. Tuni dongin khat vei zong zun tei vei thei nawn lo hi. Ka zun tei vei bel hong kiam ta, hong dam ta ang. Pau bel siam pak tuan lo ve. Pau siam lo mah hong nawngkai ta, koi koi pai ding hi leng pen pau a mangcia translator pua tawi den, paipih den. Nidang lai-a Mangkangte ei gama missionary hong pai dana tuat kai ve. Tripurate lak a bel a missionary taktak mai ciang a i paina khempeuh ah mi nih mi thum zui om den. Escort tawh maw, escort tawh a pau a khia ding tawh om den se in ah. Nuamsa lo kai ve tua maw. Suakta lo luai cianga. Tua cianga Pasian kiangah bangci peuhmah ding Topa. Hih bang tawh bangci nasep peuhmah ding pau thei lo. A dahnate, a hehnate, a lungdamnate zong gen leh bangmah tel vet lo. Kuaman a thusimte hong gen nuam lo ding. A lungngaihnate, a dahnate, a haksatnate hong gen thei lo hi mawk a cia, bangci peuhmah ding Topa ci-in ah zan thapai thu ngen leuleu in ah Pasian hong dawnna pen hi mawk ahi ve. Pastor Thlenga aw, ka itna pen nang tam gen lo khin ta teh Mizoram ah. Tun ka itna na gengen pen gen nawn kei inla nuntakpih ngiat ta in hih gamah. Gen in omzia om lo, nuntakpih zaw in cih lungsim hong pia mawk ahi ve. Hi maw ci, tua ni ka pan ka Bible le ka notebook-te paimang, sim nawn lo maw, sim nawn lo ka ciang ka notebook, ka sermon bu tun a mang hiau bangin ah mangthang hiau maw. Tun zong notebook khat zong pa lo maw. Pasian in kisam kei sa hinteh. Lamen nawn vet keng, ka notebook teng a hoih teng tu donga bei mangthang hiau. Ka lawmnu pen lamen lai ing cici maw. Ken beng lamen nawn keng. Crusade i man donga hong tun kei le bel kisam nawn keng a ci kai ve maw. Tua khua hun tampi la e, sermon khat bawl dingin a zong maw. Tua in ka sermon teng a bu teng khup mangin ah, lawm aw, puankhui siam hi lo na hiam? Tua Tripura mite deih i hih theih sang penpen in i siate nak it si, a cih theih dan ding i om pen i hih theih sang penpi sermon gen thei nawn lo, amaute kiangah bangmah gen thei nawn lo ahih manin ah i nuntakna ngiat tawh i lat kul hi. Ka cih tak ka lawmnu zong na uk mahmah in, tua ahih manin ah puankhui a sin nuam khempeuh a mawkna in sinsak ni. Tua pen itna i lah theihna hi. I talent, i siamnate tawh Pasian na sem ding hi hang. Pau tawh sem nawn lo ding, kampau tawh kisem thei nawn lo, gamtat tawh i sep kul hi ci-in ah ka lawmnu zong lawp mahmah in ah, Tripura mite inn ah hawh in ah, hawh dih vo, puankhui hong sin vo ci. Aizawl ah pen mong sin vo cih kul lo ve, a sin nuam tam lua in ah kha khat ah 2000, 3000 bang kila thei e. Tripura bel a sin ding a kizawn kei. Nong sin thei dih vua, hehpihna tawh bangmah tawi kul lo, newspaper bek hong tawi un. Puankhuina zong thum bang nei ung, kaihci zong nei ung, paper bek hong tawi un, na sin nading, nong pai thei dih vua, hehpihna tawh ci-in, hehpihna tawh va zawn e. Ka zot tak ciangah nupi 10 bang pai. Ka lawmnu'n bang ci-in a sinsak tam maw, pau la siam lo ci leng, kei sang siam lo zaw kan ci leng ci-in ah ka et et le maw, ute naute, itna pen kampau leh kul het lo. Halleluiah. Khiat kul lo tel mahmah le lo hi ve. Khut khawng tawh hiat ci kei, hiat ci kei, a lam tawh kibang e. Pau vet lo, khut tawh bekbek sinsak. Pau nih khawng thei in tua pen nak zat mahmah ahi ve. A dang zang lo, tua teng tawh nupi 10 khawng hoih taka sin in ah, siam in ah a kivak nading zang hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka tel mahmah in, itna masuan peuh leng maw, itna pen kamphen kul lo in min tel lel hi. It le it lo i mit pan min tel e. Ngaih et le huat et. Haza et zong om lai. Heh et zong om lai. I mit in tampi gen hi, ute naute. Kampau kul lo, kamphen kul lo, itna pen min tel mahmah hi mawk hi, ute naute. Tua tak ciangah na sem toto, sem toto in ah, tua kawmkal ah bang om hiam cih leh, Aizawl ah TV a lian penpen LPS le Zonet a cihte in ka min na koih ahi ve, TV vuah maw. Khangnote counselling a kisamte in Pastor Thlenga nambat ci-in ka nambat scroll a na paisak ziahziah uh hi, ken ka na thei het lo. Ka theih loh pia amau na paisak. A sawt lo ciangah SMS hong lut ziahziah. SMS i thei lai na. Tampi khangnote in tel nawn lo ding. Ko hun lai SMS bek om. Hih banga phone tawh kiho pahpahna om lo ve, maitang kihona om lo. Message bek tawh hi na. Tuate om nai lo. Ina, SMS hong lut ziahziah, banga banga ka cih leh a haksatna khempeuh hong gen ziahziah aw. Hihte kua ka cih leh, Aizawl pan ka nambat na pia hi tua ka hi ve. Tua teng pana tuate a mangbang mahmahte pen SMS tawh bangci dia counselling pia ziahziah. Suna pawlpi mite ve mun tuamtuam a pai khawh ul mahmah. Nai 8 khawng tung, nai 9 an ne. Tripura khawng maw, i an nek ciang nai 10 khawng hi ei. Lup huna an kine pan e. Hina, an ne khin lianin lum ding kithawi, SMS pai ziahziah ina. Nai 2, nai 3 dong khawng SMS tawh, message tawh khak ina, counselling pia ziahziah, pia ziahziah ina. Kha khat bang sawt tak cianga pen ka phone bill sang lua ta e. Nidanga 40, 50 bek hin 900, 1000 khawng tung ta. I salary pen 2000 bek hi ven, tua lai maw, India 2000 bek. SMS piakna 1000 khawng pai leh bangci peuhmah ding cina. Dah lua e. A ngah hi khawl mawk leng pen mi tampi patauna na ki-awk lum ding, na si ding, na mangthang ding cih ka theih cianga Topa kiangah, Topa aw, genthei mah ta leng nong zat nopna ka leh an ne ding ka nei kei zaw la, na mangthangte deh kipen ning cina. Hi to, hi to, hi to na, nai 24 sung hihte ding ka kihong hi ci kai. Zan khat pen tawl lua ka cia, tuzan bel ka phone off mai ning ka ci leh ka tapa neu zo in, Pa, nang nai 24 migilote ding ka kihong ci. Na off takin, na off kalin mite na si leh nang bang ci ding cina. Ka lungsim lawng mahmah he thuin maw, ka naupang mahmah lai ven. Aw, hi mah ei, tua ei leh cina on kik. Tua cia Aizawl ah meeting nei a paito den kai cianga khatvei ka paito ina, zanin Pasian ho leuleu ve. Pasian in zantang ho se ve kei maw. Ho ka ci cianga aw a za bel lo, ka lungsim sungah Pasian aw lian hi cih hai rual lovin maw. tel ngeingei dinga Topa in hong theisak hi na. Bang hiam cih leh, Pastor Thlenga aw, TV khawng a na thugente, radio khawng a na thugente, biakinn khawng a na thugente a za pha lo mi tampi ka mite om hi, tuate na ngak hi, paina lampi ah, lampi pam ah zong in cih thu ngah mawk ka hi ve. Tua tak ciangah a zing ciangah ka lawmte sam pah, hawh vo, zanvak ni ei ci ta ka hi ve. Zanvak. Tua zanvak nadinga hih kawtte tawh vak leng piang lo ve. Pastor cing thei leng lau pah ding ahih cianga, zan kim lai-a zu lungveite, drug ngolveite le KS i cihte, numei a kizuakte zong ding hi ta hi ve. Amau sun tanga tang ngam lo, suna ihmu zana vak. Zanvakte ve maw maw. Zanvakte va vak ding hi ta. Hih puan tawh kibang cia kimil lo ta. Ina, jumper cina, puan vomte khat amau. Tua lai-a nungak tangvalte na uang mahmah khat puan vomte khat lei. Tua lai-a tangvalte bang liana om. Ka tinte zong hihte lei mang un, sil un. Kizem kei un, na kizep vua leng lau ding hi. Cina, zan 12 pana vak pan. Vanapa Hall Dinthar a, Aizawl a pai ngei ten thei ding maw? Vanapa Hall Dinthar a hua teng a pembel 12 ka tun uh cianga khat khit khat hang pai ziahziah, pawlkhatte zu lungvei, pawlkhatte drug, inn a om thei nawn lo maw? Lampi a parcel-te pha a giakte, pawlkhatte a kizuakte, numei teng pai ta. Pai tak cianga ko zu ina, hei, kei Pastor Thlenga hi ngei. Hihte ka team-te hi hong lau kei vo maw? Na haksatna uh kong huh nuam. Cina khat khit khat, khat pen mi nih ta, khat khen mi nih ta, tutpih ina counselling pia e. Counselling ka piak tak ciang vua, Pastor, nang pastor takpi maw ci, hi mah. Pastor takpi zan kim lai ko teng zong ding pai maw ci, he, tua zong a lungsim lawng pai ve. Kuamah pastor hih bangin kuamah mu ngei nai kei ung ci maw? Ko teng it nawn lo, nu le pa ten zong deih nawn lo, giak nading zong nei nawn lo va. Lampi tengah mi inn nuai tengah a giakgiakte zong dingin nang pai maw? Hihte na team-te maw cina, bangmah ka gen mana a lungsim kilawng ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuate tutpih ina counselling pia, bang hang hih bangin om mawk na hiam ka cih uh ciang, pawlkhatte a gitloh man zong hi lo, broken family pana khangkhia maw? Tuna pawlpa nih le khat bangin ka lawmpa tawh kingai, ka lawmpa hong sihsan ina, ka lungzuang lua, bangmah leitungah kei dinga bangmah nopna om nawn kei cin, tua teng pana hih banga om hing cih khawng. Pawlkhatte ka nau tawh bek om ka hih ciang vua, ka nuten sihsan khin a, sum bangmah nei lo ka cia, ka kizuak kei leh nungta zo lo ding a ci pawl. A deih man vua kizuak hi lo tampi maw? A paktat man vua kizuak zong hi lo. A dinmun in zir lo ahih cianga sawn e, tua bang na tam mahmah ina, Pasian na upna ka leh Topan na mabang hong hompih ding hi, kizuak nawn ken maw? Cina, kawi na khitui tawh thu ka ngetsak uh leh, amau zong kap ziahziah, kipulak ziahziah maw, ki ute naute. Migilo i cihte zong maw, Pasian itna taktak tawh kawi na kahpih na thu ngetpih leng maw, a kap lo ta om lopi, ute naute. Itna masuan peuh leng kuaman nial zo lo hi, itna pen, ute naute. En itna masuan lo, i doctrine khong masuan, i hoihnate khong, i pilnate khong masuan i mana amau lawng zo lo hi. Pasian itna taktak masuan ina, kawi na khitui tawh kahpih ngiatngiat leng maw, kuamah gilo ngei nawn lo hi, ute naute. Tua tak cianga khuang vak kuan ta ci a ina, sun tenga ihmu, nitak kuan cianga ka phone ka leh, na dim ma, Pastor aw, zan nia counselling nong piak lungdam lua ing, tuzan a kipan kei vak nawn lo ding a ci tawh. Pawlkhatte bang, Pastor aw, thu ngetsak in, tuna kei bathroom ah om ing. Khatvei zong thu ngen ngei nai keng, nget sawm ing, aw hu in maw, thu ngetna tawh hong ci tam. Tua teng khempeuh hehpihna tawh Topa in lawng ina, khatvei pen Tripura pana laikhak tua teng. Kei Tripura pan Aizawl ang pai kik ding hi ing. Aizawl ah kimu ni. Praise and worship bawl ni ci kai ve. A piangthak teng maw? Zan ahi ciangin a mel thei lo ve. Kuate zong tihtel tuan lo, zan mial ahi cianga na mel uh zong mu nuam mahmah ing cina, lai ka khak leh hong pai khawm ina, MMEM office a cih khatah mi 30 bang pai e. Praise and worship bawl ziahziah ina, khut lam ina, min mangaihtu Lalpa ka mangaih ciat tihsa in la kap ziahziah mai ka muh cianga, kei zong ka khitui luang ina, Pastor Saikhuma, i pastor kha mi mahmah khat i la phuak bang a le, Lalpa, kei zong mi rethei tak ka ni a, ropuina le chawimawina ka dil lo che, Thlarau Thianghlim in ompui la cih la ka lungsim ah hong lut lian pah. Topa, kei pen bangmah nong thuam nong guan kei zong na Kha Siangtho guan la, hihte khempeuh gupkhiatna ngah mateng Topa, na Kha Siangtho ompih in cih pen ka lungsim hong kap ziah. Tua teng pana ute naute a piangthak a speaker khawng hi nih le thum bang om ngiang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin ah Tripura a ding sem, Mizoram ka pai to sila Mizoram a ding sem, itna taktak tawh, kha itna taktak i neih nak a le maw ute naute, ka gim ka tawl kici thei nawn lo, ka sum bei kici thei nawn lo pi. Halleluiah. Halleluiah. Mi a si ding kim lai, ka sum bei tawl lua in kuan ci ding hi a. Itna taktak kuan kha leng maw ute naute, i nasep pen tangzai mahmah ding hi. Itna pha lo a kum 100 i sep sang, itna tawh kum 2 sem leng Pasian na kizo lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng tawh kum 1 hong cing ta. Year end meeting ah paito leuleu in ah, tua tengah gel leuleu in Pastor Thlenga pen Tripura sang Mizoram ah kisam zaw hi ci-in ah, Mizoram ah transfer ding a gel leuleu ta. Kum 1 bek hi in, kei ut nawn lo. Zan lam ah Tripura pai ut lo tun, kei ut nawn lo. Ka mi le sate paisan thei keng. A pau zong siam nai keng, na takpi zong sem nai keng, hehpihna tawh hong transfer kei un ci-in ken lai at in ah, ngaihsun pha kik un ka cih leh, conference executive te tu pha kik in ah, a genna va pen, Tripura pan kitransfer nuam kei a ci pen nang bek hi teh. Mi khempeuh in Tripura pan transfer un ci a gen tam mahmah lai-in, nang bek Tripura pan transfer kei un a ci nang bek hi teh. Ahi hang i gelsa khel leng a vek a khel kul ding ahih manin ah, hehpihna tawh thu mang in hong cih tak ciangah, e, tua hi leh ci-in ah, ka lawmte form tawh hosuk, kei hong transfer ding hi, Tripura panin ah Lunglei ah hong kikoih ding hi ka cih tak ciangah, ka member-te kap ngeingai. Pau kithei kei mah taleng maw, it cih takah it ka hih ciang amau zong it cih takah it, ngai cih takah ngai mawk in ah, ciahsuk in ah inn sim ah thu ngetsak ciah ta ding ka hih ciang vua ci-in ah thu ngetsak, Mizo pau tawh thu ngen in ah, ka kah ziahziah ciangah tel kei mah taleng amau zong na lawng veve, na kap ziahziah lel hi ute naute. Pau thei kul lo itna in mi lungsim lawng lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangah hun hong tung in ah ciah ding hi ta. Pau pen tawm thei lua lai e. Tua Aizawl tungto, Aizawl pan Lunglei ah paisuak in ah, Lunglei ka tun lian ciangah phone set in ah, "Hello, hello," ci. Amau zong, "Hello, hello," hong ci. Bangmah gen ding om nawn lo. "Hello," ka cih pen Lunglei tung ta ngei ka cih na sang ziau. Amau zong, "Lungdam sia maw, Lunglei na tun thei," hong ci a, ken na sang ziau. "Hello," cih pen tampi gen hi. Tunin ute naute aw, itna masuan peuh leng bangmah lungkham ding om lo. Pasian in a sepna pawlpi ah zong tua bangin ah ki-it ciat leng maw, a sawt lo in ah mi tampi i biakinn ah a leng lo, a ta lo Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Note in Pasian mite hi uh teh, no kiang kong om nuam hi, hong ci ding hi. Halleluiah. Zechariah ah bang ci hiam cih leh, a lian 10 hi ci, ka mangngilh kei leh, Israel mite in mi khat puan ah len ding a, nang kiangah Pasian om hi, nang kiangah kong pai ding, ci ding hi, ci. Tua pen ei pawlpi hi. Hun nunung ciang itna tawh kidim taktak ciang mite in nangma kiang om nuam ngiat in, hong zui nuam ngiat ing ci-in ah mi tampi Topa'n hong seng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Itna masuan peuh leng bangmah lungkham ding om lo, ute naute. Hi in ah tuzan a kipan, tuni a kipan Topa Jesu lawpnate ngah ta ahih manin ah ki-it diamdiam ni, khat le khat. I mawhnate kimaisak ni. Hun beisa pen a beisa bangin pai hen. Halleluiah. Tuni a kipan bul kiphan pah kik ni. Halleluiah. Innkuan ah zong kingaidam ni, kimaisak ni. Topa'n hong maisak khin zo hi. U le naute zong kimaisak ni. I pawlpi mun tuamtuam a omte zong hong maisak hen la, en zong maisak ni. Itna tawh na sem ni. Itna tawh Pasian nading kuankhia ni. Revival te bang bawl ziahziah ding. I bawl siam dante kibang lo, i nilamte kibang lo. Kigensia, kilangpan, kilangpan lo ding, i bawlsiam dan bawl tek ni. Halleluiah. I nasep siam dandanin sem ni. Kei sep dan sese na sep kul lo. Kei sep dan mah na sep dan nong gensiat kul tuan lo. Kilangpan pan lo inah i siam dan tekin Pasian in pangkhawm ni ci-in leitung Adventist Zomite kong zawn hi. Halleluiah. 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 Ute naute, itna masuan peuh leng bangmah sep lah om lo. I tangsapte Topa'n hong pia lel ding hi. I nasepna zong itna mah masuan peuh leng a sawt lo cianginah Topa'n thupha hong pia ding a, Topa Jesu hong pai kuankuan ta manah kha tawh kidim semsem, mi it semsem dinginah, mi a dinga bangmah ip lah nei lo semsem ding, paitam semsem ding, kha tawh khangto semsem ding hi hang. Halleluiah. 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 Bang hangin i nasepna khawngah khat veivei mite in hawlkhia hi a, ei pawlte khua tampi hong hawlkhia khin mate. Bang hang? Itna tawh sem lo. I doctrine-te suang, i pilnate suang, itna suang masa lo inah mite in hong zadah hi. Ang itna masuan peuh leng kuamah in hong do lo ding. A zulung vei a gilo mahmah zong, lawm aw, Topa nong it hi ci na kahpih theih nak leh a pianthak pah kei zong tua nong do ngei lo ding hi. Halleluiah, halleluiah. Itna in thahat hi. Itna in thahat hi, ute naute. Tua ahih manin tuni a kipan i thukham i cihte bel maw, itna i neih khit ciang i zuih ding bek hi. Itna masuan masa ni. Itna tawh kidim peuh leng thukham bel a lulun pai lel e. En thukham masuan masa e. I manah mite nong telsiam lo hi. I doctrine a man lo, man lua ang, ei a zangte in zang siam lo. Kamsangnu mahmah in Jesu lamto un. Jesu lamtona Adventist-te pen leitungah a makai hi ding hi hong ci. Halleluiah. Ang i pau beka en genin i nuntakpih lo. Poi mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin tuni a kipan ki-it diamdiam ni inah, tutung i revival bangbang pen Kha Siangtho tawh kidim un ci hi a, Kha Siangtho tawh kidim mite in bang a, kha vei ngiat hi ci ve maw. A tawpna ah Kha Siangtho tawh kidim mite ciaptehna kha vei ngiat ahih manin, kha veina itna taktak i neih theih nading i revival Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah ute naute, i revival na ka muhkhiat maw, ka lungdam mahmah, pawlpi mite zan khit khat zan khit i mel nangawn kikhel ta e. Kilamdang mahmah. Khitui a kia ngei het lo, a keu gemgamte nangawn khitui hong kia ziahziah in ah, khitui a kiat ciang a kizong aw pe. I pa thei nawn lo, khut pa nawn lo, khitui tawh na sem ta. Halleluiah. I melte zong hoih in maitei in ah, mikhual teng pai ciang i vek a lawng nuam hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang i hih nak leh a sawt lo in Topa'n thupha hong pia ngeingei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ute naute, tuni-in Topa'n bulphat hong phal a, kipan pha kik ni. A zulung veite, dawi veite nangawn hong pai hen aw. Topa'n na lawng ding hi. Ei lawn ding hi lo, Topa'n lawng ding hi. Misi a bia, spiritualist-te nangawn hong pai hen aw, poi lo, Topa'n lawng ding hi. Zulung veite hong pai hen, poi lo, Topa'n lawng ding hi. KS numei a kizuakte nangawn hong pai hen aw. Kua pawlpawl hi ta leh Pasian kisam a cite hong pai hen aw, Topa'n na lawng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu-in ah Topa zat theih hi dingin ah kipia ni. I kipiak nak leh Topa'n hong zang ding a, i upmawh sanga sang zaw, i lametna zong a lut ngei nai lo zah dong Topa'n hong zangto ding hi. Halleluiah. Na lungsim ah khatvei zong a lut ngei nai lo, na dinmun dingah na tuat phat ngei het lo zongin ah Topa'n lamto ding a, leitung ci le sa zong, kha zong hong lamto vingveng ding hi. Halleluiah. Tua dingin i vekin kipuah ni. A tawpna la dingin ah makaite'n la hong teel un la, tua sanin ah i vekin ki-ap ni. Hehpihna tawh hong pai un la, la makaite. I vekin ding ni na. Topa itna la mah sa ni maw. Topa itna lamdang lian lua, bei thei lo itna tawh it, ahih mah en zong mite a bei thei lo itna tawh it sawm ni. Pasian itna patin i khutte lam ding. Kha nasep bangbang a kuamah a na lo ding. Siangtho takin, cim takin a Pasian phat ding hi hang. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian Amen. Thungen ni. Topa, na itna zai lua, lian lua, thuk lua ahih manin ah, khentuam nei lo, a minam khen lo, a mikang, a mivom, a mi-eng, a misan khen lo. Sisan pen sisan hi. Mikangte si zong a san, mivomte si zong a san, khentuam nei lo. Na sisan tawh nong tat manin ah Topa aw, ka lungdam uh hi. Tu-in ah pawlpi mite zong Topa kuamah khentuam nei lo in ah, innkuan sim ki-it in ah, pawlpi mite ki-it diak in ah, tua banah Topa aw, na thutak na thuman a thei lote zong khentuam nei lo a, a it thei ding na tanu na tapate hong suaksak ta in. Tuni a kipan Topa, itna masuan peuh leng bangmah i mai lam hunah lungkham ding om lo. I pilna i siamnate hi lo, itna bekbek nei peuh leng nang a dingin tampi kisang kisem thei ding a, a kisam teng nong guan lel ding hi Topa aw. Tua upna pawlpi mite hong pia ta in. Tuni-in ah Topa, hun tawmcik ka neih lai teng, ompih lai teng ah tuzan bekbek a nasia zaw in na vangliatna teng pulak inla, nangmah tel lo le a kipia ngam lote zong tuzan a tawpna a piak ngam ngiat ding Topa, na nang sem kik ta in. Tuni-in ah Topa, hih ka man khit uh ciang ante ka lui ding uh hi. Hehpihna tawh kan nek dingte thupha hong piaksak inla, cidamna, lungdamna, natnate lak pana hong damsak ante hong suaksak inla, a lunggimte dingah lungnopna khamuanna hong piaksak ta in. Ka Topa Jesu min tawh kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Amen.